A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Tov Ziouv ganh bun mbuo goux jienv mbuo ganh nyei sienx fim, goux jienv mbuo nyei hnyouv, yaac goux jienv mbuo nyei sin zaangc orqc, weic mbuo haih maengc maengc ziangh jienv fu-sux Ziouv, fu-sux mbuo nyei hmuangv doic, yaac zoux ziex nyungc weic bun mbuo lomh nzoih juangc jienv baengh orn nyei yiem wuov nyungc wuov. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau waac, douh ganh duqv longx se haaix jangx hoic zuqc mbuo ganh nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv douh ganh duqv longx se hoic zuqc ganh, weic zuqc mbuo hnamv daaih gorngv, haaix nyungc yaac baac da'faanh yie zoux bun yie ganh duqv longx nor se benx longx haic nyei sic. Zoux bun mbuo mienh ziang naaic, zoux nyungc-nyungc, daav nyungc-nyungc za'eix se tengx zuqc mbuo ganh fai mbuo nyei mienh. Mv baac gengh zien naaic mv baac benx nyungc dongh waac haih hoic zuqc mbuo nyei orqc, zoux bun mienh nqemh mbuo. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv yauz. Yauz naaic mbuo gorngv yaauh wuov joux waac wuov. Mbuo gorngv yaauh fai dongz fai fengx fai jiex mingh jiex daaih yangh jauv yaauh mv yaauh nyei wuov nyungc waac mbuo gorngv yaauh, nor gorngv yauz. Naaiv se beiv yietc joux Janx waac orqc. Liuz aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Bun sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh singx dorn tongx benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz, zuiz mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Ziangh Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux douh ganh duqv longx se haaix jangx dorngx hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo mienh aah, mbuo mv dungx bun mbuo nyei eix hlo jiex ndaangc. Mbuo nyei eix hlo nor, mienh caux mbuo naaic duqv caux nyei. Caux jienv nyungc mienh aah, mbuo haiz mv benx nziaauc, mv benx deix zoux mienh nyei nyungc waac, weic zuqc ninh eix hlo jiex ndaangc njaapc jienv mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic haiz yiem deix yaac haiz kouv nyei orqc. Hnamv daaih mv maaih haaix dauh mienh oix eix hlo nyei mienh. Eix hlo nyei mienh aah, mienh gorngv ninh mbuo mv duqv, ninh mbuo gorngv mienh duqv nyei. Ninh mbuo zoux duqv nyei, mienh zoux mv duqv. Ninh mbuo gorngv mienh naaic mun nyei, mv baac mienh gorngv ninh mbuo naaic gorngv duqv, kuatv mv duqv wuov nyungc aqv. Nyungc-nyungc zungv ninh oix zuqc horpc nzengc. Ninh gorngv nyei oix zuqc zeiz nzengc. Ninh gorngv nyei mv dorngc, nyungc-nyungc zuqc aqv. Mv baac mienh nyei nor, yiem ninh oix mv oix, naaiv se ninh oix zuqc duqv hingh nor maah. Ninh mv hingh nor, haaix jangx mv duqv nzengc aqv wuov nyungc waac. Mbuo mv dungx mauv jiex ndaangc. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv naaic, mbuo jienh mauv, mauv hnyouv ga'naaiv, mauv mienh nyei qaqv, mauv mienh nyei ziangh hoc, mauv mienh nyei ga'naaiv, mauv mienh nyei ndau. Mienh nyei qaqv da'faanh daaih tengx mbuo nor, mbuo a'hneiv nyei. Haiz nyanc aax yaac oix nyanc aax, duqv deix yaac aengx oix duqv deix, duqv dangh yaac aengx oix jaa duqv dangh. Naaiv se mbuo mauv mienh nyei qaqv, mienh nyei ziangh hoc. Maaih deix ndau ninh mbuo zungv zuangx jienv dongc, bun nqoi, bun duqv cing nyei. Mv baac laaix mbuo mauv nyei hnyouv, mbuo zungv oix caux bouc haaix jangx da'eix wetv dongc mingh zuangx bieqc mienh nyei ndau, zoux bun haaix jangx nyanc zuqc mienh nyei ndau, mv baac mbuo zoux ziangx haaix jangx mv zeiz baac baac zoux. Naaic mbuo laih gau ndau cingx daaih hnangv nor. Fai naaic fu'jueiv mv hiuv wetv cuotv daaih aengx dorh mingh zuangx naaic. Fai aeqv, maaih dauh baav mienh baac baac lorz ga'naaiv daaih zuangx, zuangx daaih bun ninh louc fai bun ninh aengx cuotv cunx daaih, cuotv bieqc mienh nyei ndau mingh yaac maaih. Naaiv se mbuo douh mbuo ganh duqv camv duqv longx. Mienh nyei ga'naaiv mbuo oix duqv gauh camv, oix duqv gauh nzueic, oix duqv gauh yaauc jiex. Naaiv se hnyouv mauv nyei mienh orqc, ninh nyei hnyouv naaic zanc-zanc zoux nyungc-nyungc weic ninh ganh hnangv. Ninh mbuo aengx gorngv taux mbuo mv dungx kungx mauv ganh ganh nyei, mv baac mbuo oix zuqc hnamv taux mienh, oix zuqc maaih hnyouv bun nqoi, bun deix mienh. Mbuo mienh nyei eix leiz naaic mbuo daaih maaih njapv nyei wuov diuc hnyouv nyei. Weic naaiv nor mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv zuqc njaaux fu'jueiv zoux njapv lorqc. Se gorngv mbuo njaaux fu'jueiv zoux njapv nor, fu'jueiv caux deic-bung mienh haih njapv, ninh caux domh mienh ninh haih zoux njapv nyei. Mbuo hnamv jienv njaaux fu'jueiv njapv mv bun laangz zaangc mienh duqv ga'naaiv, mv bun laangz zaangc mienh duqv aax mbuo fu'jueiv nyei qaqv, mv bun ga'hlen nyei mienh duqv aax mbuo fu'jueiv nyei ga'naaiv nyanc. Dongh mbuo njaaux ninh mbuo caux mienh zoux naaic, dongh deix yietc zungv hnyouv naaic ninh oix dorh daaih aengx zoux bun meih. Da'faanh ninh caux laangz zaangc mienh njapv, caux domh mienh ninh yaac njapv nyei oc. Mbuo mienh aah, mbuo hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor zuangx nyim, mbuo ziouc zuqc siou wuov nyungc. Hnangv mbuo zanc-zanc gorngv jiex daaih yaac se gorngv maac nyei orqc. Mauv nyei jauv naaic, se gorngv mbuo mauv daaih bun nqoi naaic corc longx nyei, mv baac maaih deix za'gengh mauv daaih mv jangx taux yietc dauh mienh. Mbuo ganh zungv ndui jienv wuov biauv mbaengx-mbaengx nyei, mv baac mbuo ziouc se aengx zorqv daaih. Ga'naaiv ndui gau mbuo zungv maaih jauv yangh aqv, mv baac mbuo mv jangx taux mienh aqv. Naaiv se mbuo mienh mauv nyei ga'naaiv. Nyungc baav mbuo ganh zungv maaih jienv nyei, zungv longc mv taux, fai longc mv zuqc yietc dangh, mv baac mbuo mv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Douh ganh duqv longx nyei mienh se maaih naaiv nyungc hnyouv, mv baac mbuo oix zuqc jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Dongh mbuo oix duqv nyei, dongh mbuo a'hneiv nyei, mienh yaac caux mbuo da'fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo mienh naaic, ninh mbuo gorngv, nietv jaang-ndiev maaih nziaamv nyei mienh naaic bun cing gorngv, meih haiz hnangv deix nor, yie daaih haiz hnangv nor. Meih oix duqv, yie yaac oix duqv. Meih haiz mun, yie yaac haiz mun. Meih maiv oix, yie yaac mv oix. Dongh meih oix nyei naaic, yie yaac oix nyei wuov nyungc wuov. Mbuo fih-fih hnangv-hnangv nyei orqc. Mbuo mienh naaic mv cih cuotv dauh gorngv, ov, naaic mbuo zoux haaix nyungc ninh yaac mv hiuv lorqc, ninh mv haiz lorqc, naaic mv zeiz. Yiem gorngv ninh zoux cuotv nyei fai mv zoux cuotv, naaiv se yiem ninh ganh. Zoux duqv liangv fai zoux duqv ndo hnangv. Mv baac mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc jangx taux mienh, tengx duqv zuqc mienh nyei nor, benx yietc nyungc longx haic nyei orqc. Liuz mbuo haaix jangx longc nyungc-nyungc za'eix weic haaix jangx duqv dauh dauh mienh fai bun dauh dauh mienh duqv longx. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc longc noic fai oix zuqc longc Singx Lingh bun daaih nyei hnamv, hnamv mienh naaiv diuc hnyouv, goux jienv meih mbuo horpc fim dongh eix nyei jauv. Dongh naaiv nyungc hnyouv naaiv, mbuo zuqc longc qaqv nyei laanh tengx laanh. Gorngv taux laanh tengx laanh, mbuo jangx taux nziouv aqv. Mbuo mangc jiex nziouv nyei fai? Nziouv naaic ninh mbuo za'gengh dongh hnyouv. Da'faanh ninh mbuo buatc ndui orv fai buatc deix nyanc hopv, ninh mbuo oix mingh bienh nor, ninh mbuo za'gengh laanh tengx jienv laanh gaeng yietc norm hnaangx hmueiv fai yietc ndunh orv. Maaih deix yiem ga'ndiev, maaih deix nyorng faaux orv gu'nguaaic mingh nyorng jienv nyau jienv wuov nqa'haav hlen, maaih deix yiem gu'nguaaic. Ziangh norm naaic nziouv nyau buangv nzengc. Mv baac mbuo ganh hnamv aqv. Ei mbuo baamh mienh buatc nor, ga'ndiev wuov deix zoux gong kouv haic, ndaam ga'naaiv hniev mv gaux. Ninh nyei a'nziaauc doic aengx nyau buangv nzengc ndunh ga'naaiv. Yiem gu'nguaaic wuov deix zungv tengx mv zuqc yietc nyungc orqc. Haaix jangx mingh jaa bun ninh aengx gauh kouv gauh hniev hnangv nor. Mv baac nziouv dongh hnyouv, ninh mbuo tengx jienv ndaam, tengx jienv gaeng. Naaiv se mbuo buatc taux nziouv nyei dongh hnyouv nyei jauv. Mbuo oix zuqc daav nyungc-nyungc za'eix weic bun dauh dauh mienh zungv caux mbuo fih hnangv nyei duqv longx. Mbuo mv zeiz haaix nyungc yaac bingx jienv mbuo ganh duqv. Mbuo zuqc jangx taux mienh. Da'faanh mienh maaih nyanc maaih hopv, mv daaih tengx meih gaav zaeqv naaiv yaac longx haic nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mienh duqv mbuo mv duqv, mienh maaih mbuo mv maaih. Ninh mbuo duqv yaac se longx nyei, weic zuqc ninh mbuo mv zuqc daaih tengx mbuo lorz. Se gorngv ninh mbuo ngorc jienv yiem, ninh mbuo zuqc daaih tengx meih lorz, tengx meih gaav, meih yaac mv oix bun zeiz nyei saah. Hnangv naaic da'faanh mienh maaih, mienh mv zuqc daaih nyauv mbuo hnangv, zuqc a'hneiv yaac laengz zingh Ziouv caux ninh njien-youh nyei dongh ninh duqv nyei buonc. Maaih yietc nyungc mbuo zuqc haaix jangx hiuv duqv gorngv hnangv deix nor tengx mienh. Mv zeiz gorngv kungx tengx mbuo ganh nyei muoz-doic, tengx mbuo ganh nyei mienh. Ninh mbuo ndongc haaix nyei dorngc mbuo gorngv ninh mbuo mv dorngc. Naaiv se mbuo mv mangc haaix nyungc nyei mienh, liuz yaac mv gunv sic nyei mienh. Mbuo nyei mienh dorngc mbuo gorngv ninh mv dorngc. Ninh zoux daaih maiv horpc yaac aac, mbuo gorngv ninh mv zoux dorngc haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv se mbuo tengx mbuo ganh nyei mienh mv baac mbuo gengh mv mangc dauh, mv mangc mbiuic, mv mangc sic samx sic orqc, mbuo gengh njiepv jienv m'zing tengx mbuo nyei mienh hnangv. Nyungc mienh yaac maaih nyei. Mbuo mienh naaic beiv mienh beiv mbuo, haih maaih mienh oix, mbuo yaac haaix jangx oix zuqc haih siev duqv nyei. Mbuo dauh dauh mienh mbuo zungv qiemx zuqc mienh zoux longx bun mbuo. Meih oix mienh hnangv haaix nor zoux, meih yaac zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mbuo zungv oix zuqc aengx zoux gauh camv. Mv dungx hnamv gorngv yie oix duqv gauh camv hnangv. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic tengx duqv zuqc mienh. Nyanc yie oix duqv gauh camv, longc yie oix duqv gauh camv. Se gorngv mbuo ganh haih yiem nor, mbuo mv zuqc nzauh taux mienh lorqc. Mv baac mbuo mienh naaic mbuo mv haih mbuo ganh yiem ni. Maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc bangc mienh, jouh mienh nyei. Mbuo mienh hnangv haaix yaac mv haih mbuo ganh yiem hnangv naaic. Mbuo yiem biauv nor, dangh baav mbuo yiem duqv nyei, mv baac maaih ziex nyungc gong mbuo zuqc laanh kaux laanh, laanh bangc laanh. Mbuo zuqc maaih juangc laangz nyei mienh. Mbuo mingh haaix mbuo yaac zuqc maaih mienh caux jienv mbuo mingh. Mbuo mangc gaax ziex nzunc se gorngv mbuo mingh ndie-biauv, mv maaih yietc dauh mienh nor, meih ganh haiz hnangv deix nor? Ndoqc nyei orqc. Se gorngv meih mingh faaux janx nyei cie, meih mingh geh cie, faaux cie mingh yietc laanh mienh yaac mv maaih. Meih haiz hnangv deix nor? Gamh nziex zungv mv oix geh orqc, mv oix zueiz aqv. Mbuo zoux gong yaac zuqc maaih doic. Mbuo maaiz maaic yaac zuqc maaih maaiz maaic nyei doic. Se gorngv kungx mbuo ganh nduqc buonc maaic yaac ndoqc nyei, fai kungx mbuo ganh mingh taux maaiz hnangv yaac maaic duqv ndoqc nyei. Fai maaih deix mbuo maaic gong yaac zuqc maaih lomh nzoih juangc gong nyei mienh. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc caux mienh camv yiem. Hnangv naaic mbuo zoux nyei mbuo mv dungx douh mbuo ganh. Mbuo zuqc jangx taux ganh dauh, oix zuqc jangx taux ganh dauh mienh. Mv zeiz kungx mangc jienv mbuo nza'hmien buonc zoux hnangv. Mbuo oix zuqc a'hneiv taux mienh duqv nyei buonc. Nzunc baav mbuo buatc ndau wuov, mienh duqv nyungc baav ga'naaiv longx nyei, dongh mbuo yaac oix nongc nyei, mv baac mbuo mv gaengh duqv. Mbuo zuqc caux ninh a'hneiv. Se gorngv mbuo juangc jienv a'hneiv nor, mbuo ziouc duqv njien-youh, mbuo nyei hnyouv baengh orn mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv mv nqaai, ndo nyei dorngx mbuo haiz oix duqv, mv baac mbuo mv duqv, nqemh mienh duqv mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo nyei hnyouv ziang naaic haaix jangx maaih nyungc ndie-laengc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh haaix jangx haih daaih zoux bun mbuo kouv, haih zoux bun mbuo mv maaih njien-youh. Ninh diemv zieqc ndau wuov mueic jieqv nyei wuov diuc hnyouv daaih hoic jienv mbuo. Ging-Sou yaac gorngv, ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic tengx zuangx mienh baengh orn nyei taaih-baengh nyei juangc jienv yiem. Nyungc-nyungc haih juangc jienv dorngx yiem se weic zuqc Ziouv ganh zeix mbuo daaih weic bun mbuo juangc jienv yiem. Mv nzueic nyei dorngx gauh qiemx zuqc zorng. Tin-Hungh ganh gapv sin zaangc. Tin-Hungh zeix mbuo mouz dauh mienh mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc maaih hnyouv, za'gengh koi hnyouv, maeqv mbuo nyei hnyouv jangv nyei, baeng hnyouv ndaauv nyei. Mbuo mv zeiz kungx mangc jienv mbuo ganh, mbuo zuqc mangc deix mienh. Da'baav mienh naaic mauv gorx ga'naaiv, ninh mbuo mv gunv mienh. Jangx zuqc mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, maaih deix a'nziaauc doic ninh mbuo benx mauv ga'naaiv nyei mienh. Ninh mbuo mingh gaeqv lai nyei ziangh hoc, ninh mbuo tiux mingh ndaangc, haaix nzopv nzueic, haaix norm dorngx lai lunx, ninh nuqv daaih ninh gorngv ninh haac nzengc mi'aqv, naaiv yie ipv nzengc mi'aqv, mv bun haaix dauh gaeqv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, a'nziaauc doic juangc jienv jauv, juangc jienv dorngx mingh, lomh nzoih dorh jienv mbuoqc mingh. Mbuo gorngv mbuox domh mienh gorngv mbuo mingh gaeqv lai, mv baac yietc zungv meih ganh haac nzengc gorngv benx meih nyei hnangv, mv bun meih nyei doic gaeqv nor, aav dangh ninh mbuo maaih lai gaeqv, ninh mbuo mingh ganh norm dorngx, meih ganh yaac gamh nziex yaac ndoqc. Fai aav dangh meih ganh nyei naaic gaeqv heuc ninh zuov, ninh yaac haiz guangc ziangh hoc. Fai meih ganh gaeqv nzengc, ninh zuov liuz meih, nzuonx biauv nyei ziangh hoc ninh domh mienh buatc ninh mv maaih lai mv baac nzuonx biauv hmuangx, meih ganh nyei zungv buangv nzengc. Meih hnangv daaih nor hnamv, haih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Maaih deix mbuo nduov mienh nyei qaqv longc, mv baac mbuo ganh mv laengc ndortv yietc kang nyei qaqv. Mbuo ganh siev mv duqv nzauh heix jienv mbuo ganh ndortv buonv, mv baac mbuo nyanc mienh nyei qaqv naaic mbuo zungv mv nyaangc yaac aav. Bangc mienh maiv nangc nzangc nziepv, bangc mienh maiv nangc hiuv duqv mbuo hnamv nyei jauv, zoux bun mbuo ziang naaic zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo ganh duqv, mv baac bun kuei jienv mienh nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo corc maaih naaiv nyungc eix, maaih naaiv nyungc hnyouv, yaac maaih naaiv nyungc fiem-fingx. Meih zoux nyei nyungc-nyungc sic naaic meih mv zeiz gorngv mangc jienv Tin-Hungh zoux. Mbuo mangc jienv mbuo ganh nyei, ndau wuov mbuo gorngv taux nyaanh mbuoqc zoux, mangc jienv mbuo nyei hnaangx-caeng zoux, mangc jienv mbuo nyei nyaanh lamz zoux, mangc jienv mbuo oix nyei zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, hnamv daaih haaix dauh haih caux duqv mbuo jorm? Haaix dauh haiz oix caux gorngv dauh mienh niaa, caux dauh mienh nor haaix zanc yaac zuqc ninh zoux doqc, nyungc-nyungc zuqc ninh caangv nzengc. Mingh gaeqv lai yaac ninh ganh caangv gaeqv nzengc, mingh nzaaux biouv, ninh ganh yaac nzaaux nzengc. Janx bun haaix nyungc ga'naaiv daaih, haaix nyungc nzueic, haaix nyungc kuv, ninh caangv mingh nzengc. Haaix nyungc gong aqc duqv zoux nyei, ninh bun mbuo zoux. Haaix nyungc dongh waac zoux liuz haih nyanc duqv mbuo nyei qaqv, ninh zoux wuov nyungc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, maaih haaix dauh za'gengh haiz caux jienv mbuo naaic gengh se haiz ndongc wuov nyei maaih mueiz naaic, mbuo hnamv daaih maaih nyei fai? Haiz nzaaih duqv mbu'ziex hnoi. Da'baav mienh se zoux duqv ndo, zoux daaih mv nqaengc, mbuo mv samx nor mbuo zungv mv buatc, mv baac za'gengh zien maaih nyei. Da'baav mienh naaic, ninh ganh dorh jienv gu'nguaaz faix nyei, ninh horpc zuqc cuotv jauv fai oix cuotv jauv nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc mbenc nzoih gu'nguaaz longc nyei ga'naaiv. Gu'nguaaz longc nyei ga'naaiv se maaih haaix nyungc? Maaih ba'nyaaic liouc jienv gu'nguaaz tengx ninh mbuo sortv mbiutc fai sortv lomh nzuih zaanh, fai longc zeiv, zeiv nqaai nyei, zeiv ndorn nyei, longc deix baav, fai gu'nguaaz suangx, gu'nguaaz beu, oix zuqc dorh jienv mingh tiuv, gu'nguaaz houx oix zuqc dorh mingh yienc, gu'nguaaz hopv nyei wuom, mbuo oix zuqc dorh jienv mingh. Aengx nyungc baav ndie dangh buangh zuqc ndau wuov nziouv ngaatc fai gaeng ngaatc fai, mbuo haiz liemh zeih tengx gu'nguaaz nzaatv jienv. Da'baav mienh naaic ninh hiuv duqv gorngv ninh oix caux wuov dauh mienh mingh, ninh mv mbenc haaix nyungc ga'naaiv. Liuz mingh taux nyungc-nyungc ninh bangc wuov dauh nzengc, weic zuqc wuov dauh yaac jienh nyungc-nyungc zungv mbenc duqv nzoih. Hnangv naaic nor fu'jueiv qiemx nyanc nyei, qiemx hopv nyei nyorx, wuom, dorngh, nyungc-nyungc ninh ziouc bangc wuov dauh hnyouv longx, hnyouv jangv, ziouc ziangh guanh nyei mangc jienv wuov dauh gueix aqv. Ninh mbuo gueix nyei jauv naaic ninh mbuo mv gorngv zaqc. Fu'jueiv yietv ciuv fai yietv hnopv, mbiutc faenv deix dangh cuotv daaih, ninh mbuo ziouc lorz, Ov, meih maaih zeiv nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih fu'jueiv faix nyei fu'jueiv, mingh taux haaix mbuo zuqc mbenc. Mv zeiz daan gorngv maaih fu'jueiv, mbuo ganh domh mienh yaac maaih ziangh hoc mbiutc cuotv, maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc longc nyei orqc. Mbuo ganh yaac zuqc dorh jienv mingh. Mbungh aav dangh qiemx zuqc longc, longc mv zuqc mv benx haaix nyungc. Aav dangh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc maaih daaih mbienc nyei bun mbuo, naaiv se gauh yaauc jiex. Mbuo mv dungx hnamv gorngv dorh mingh yaac dangh mienh bangc mbuo longc hnangv, mbuo ndortv buonv haic. Mv baac maaih naaiv nyungc mienh, taux ziangh hoc hnyouv sie, Ov, yie mv duqv dorh haaix nyungc daaih. Hnyouv jangv wuov dauh naaic mv zuqc naaic, ninh daaih mbenc ziangx nzengc. Ninh mbenc liemh mbuo nyei fu'jueiv nyei buonc mbenc. Mv baac mbuo ni, mbuo mbenc haaix nyungc bun ninh nyei fai? Mbuo yietc nyungc yaac mv mbenc, mingh taux aengx zoux mienh nyei dorngx leih hlopv, aengx zoux mienh nyei cie leih hlopv, zoux ziex nyungc, zoux mienh nyei gen leih hlopv. Naaiv se douh mbuo ganh duqv longx, bangc mienh hnyouv longx hnyouv jangv, mbuo ziouc hnangv nor nyanc mienh. Naaiv yaac benx douh ganh duqv longx nyei mienh. Zoux nyei ziangh hoc mienh samx mv samx mv hiuv, mv baac da'faanh zoux camv nzunc, duqv camv nzunc daaih nor, mienh ziouc jiez gorn gorqv-jaang aqv, gorngv dauh mienh naaic, ninh fiuv hnangv naaic nzunc nzunc hnangv nor. Mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv, ziex nzunc nyei. Dauh baav mienh oix daaih bangc meih nyanc, mv baac ninh da'eix gorngv nyungc gorngv, O, hitv deix yie lorz mv nyungc daaih, mbuo zoux mv nyungc nyanc orqc. Ninh aeqv, dorh i diuh lai fai dorh norm ninh mbuo nyei ga'naaiv-zengc daaih. Daaih taux nyungc-nyungc meih ganh zoux meih ganh mbienv nzengc. Mv baac ninh zungv mv njiec buonv nyei aqv. Naaiv douh ganh duqv longx nyei mienh, haaix nyungc yaac baac ninh bangc duqv zuqc meih nor, ninh a'hneiv nyei. Haaix nyungc mienh oix bangc ninh nor, ninh ziouc lorz jauv wingc, lorz jauv biaux. Zoux ziangx hnangv mv hiuv nor, fu'jueiv qiemx longc nyei zinh nyaanh, ninh zoux ziangx hnangv jangx fu'jueiv mv zuqc longc nor. Liuz daaih bangc muoz-doic, bangc a'nziaauc doic nyanc. Fu'jueiv yaac bangc muoz-doic nyanc, mbuo ganh yaac bangc ninh mbuo nyanc. Mv baac dangh yie maaih haaix nyungc daaih nor mbuo mv funx. Naaiv se douh ganh duqv longx nyei mienh. Ninh bangc mienh duqv nyei, mienh bangc ninh mv duqv. Mienh jouh ninh nyei ziangh hoc, ninh mv maaih ziangh hoc, ninh gorngv ninh gong nyauv, ninh nyei cie mv benx, ninh oix zuqc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc. Mv baac ninh qiemx zuqc bangc mienh nyei ziangh hoc ninh mv gunv lorqc. Gorngv mienh duqv kungx nyei fai, mienh maaih ziangh hoc nyei fai, maaih qangx nyei fai, ninh daaih taux yietc ziangx heuc mienh caux ninh mingh dangh naaiv, zoux dangh wuov. Zoux nyei nyungc-nyungc ninh za'gengh bangc mienh nyei qaqv nzengc. Dauh baav mienh aah, hnangv a'jang mbuo gorngv taux njaaux fu'jueiv zoux njapv, mv bun fu'jueiv bun mienh. Mienh maaiz nyei dorngh, mienh maaiz nyei ngongh nyorx, mienh maaiz nyei biouv, mbuo zungv ziangh guanh caux jienv ninh mbuo nyanc. Mv baac aav dangh taux ziangh hoc mbuo fu'jueiv gorngv oix nyanc dorngh, ninh zungv maiv doic mingh maaiz. Nzauh heix maaiz daaih aav dangh oix zuqc aengx bun waac fu'jueiv nyei doic. Fu'jueiv nyei doic zungv gauh zoqc mbuo nyei, mbuo nyei fu'jueiv buonc zungv gauh camv. Mv baac mbuo mv jangx taux gorngv mbuo nyanc ninh mbuo nyei mbu'ziex zong mi'aqv. Ih zanc taux ziangh hoc beu baav dorngh, mv mbu'ziex norm zinh aac, mv mbu'ziex norm mbaatv, mbuo zungv maaiz duqv ndutv nyei mv baac mbuo zungv oix bun yietc norm mingh taux mienh nyei nzuih, mv oix bun yietc norm taux mienh nyei nza'hmien buonc. Mbuo caux zungv nyungc doic za'gengh kouv nyei. Mbuo mv buangh jiex nyei mienh nor, mbuo gorngv taux haaix mv baac mbuo haiz hnamv mv mengh baeqc lorqc. Da'baav mienh aah, maaih cie mv baac ninh mbuo zoux ziangx hnangv jangx mv maaih. Ninh mbuo zungv maaih nyaanh dinh cie nyei mv baac ninh mbuo zoux duqv jiemc gau, zoux daaih zungv aengx gauh ga'naanh mbuo. Nyanc nyei yaac siev mv duqv maaiz. Oix longc cie yaac kungx gorngv bangc mbuo, yie caux mbuo mingh dangh, mbuo mingh haaix dih caux mbuo mingh. Mingh taux haaix mienh maaiz haaix nyungc mbuo daaih bangc mienh nyanc nzengc. Dongh nyungc mienh za'gengh maaih. Mbuo maaih jiex nyungc doic nyei fai? Hnangv zinh ndaangc yie mbuox mbuo ni, buic gong nyei ziangh hoc, mingh ninh nyei buonc naaiv mba'hnoi muotv lauh aqv, lungh hmuangx aqv, mv baac ninh mv kangv nzuonx. Daaih gorngv, Zuqc dangh, zuqc dangh, jun dangh mv zungh, zuqc dangh, zuqc dangh, wingc dangh norm dorngx. Mv baac taux mienh nyei nor, zungv gaengh taux ziangh hoc ninh lorz jauv daaih wuov, da'eix zorv jienv ziangh hoc, da'eix gorngv la'fapv bieqc m'zing, yiez zungx, aav dangh gorngv ga'sie mun. Aav dangh ninh da'eix lorz waac kuh jatv nyei gorngv daaih zueiz jienv ndau king-king njang-njang nyei jatv, sueih jienv jatv taux hmuangx, ninh mbuo zungv beqv nzuonx aqv. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei waac gorngv camv. Lungh aanx da'faanh ninh mbuo dorh congx mingh nor, ninh mbuo mv longc a'nziaauc doic aqv. Mv caux mbuo gorngv waac za'gengh benx hmien benx mueic nyei, za'gengh baeng nziepv, baeng nziepv deix za'gengh siepv daaih oc. Mv baac se gorngv hnangv hnoi ninh la'kuqv mv dorh congx mingh, lungh aanx zanc meih zungv mv duqv njien-youh nyei congx-congx. Ninh lorz waac daaih gorngv nduov meih jatv, meih mv jatv yaac ninh daaih nqamv taux meih jatv, nqamv jienv fongv jienv meih cing-mborqc, nqamv jienv meih nyei buoz, bun meih zungv maiv haih congx-congx. Mbuo hnamv daaih mv nyungc mienh naaic za'gengh duqv fuqv nyei fai? Ninh nyei maengc naaic ziangh weic mienh nyei fai? Ninh kungx ziangh weic ninh ganh, douh ninh ganh duqv longx. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh funx jienv zoux nyei sic naaic guai haic aqv. Mbuo caux doic, mbuo caux mienh mv baac mbuo ganh oix zuqc haih samx, liuz mbuo ganh oix zuqc haih simv. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo yietc liuz yietc seix beic sic, zoux bun mbuo zien naaic haiz maiv oix caux mienh, mv oix maaih a'nziaauc doic. Zuqc da'baav mienh naaic ninh za'gengh douh ganh haic, zoux nyungc-nyungc naaic kungx zoux bun ninh ganh. Zoux haaix nyungc yaac baac ninh zorqv mbuo patv jienv, zatv jienv deix. Gorngv waac zoux sic nyungc-nyungc nor oix bun mbuo baaic hmien. Mv nyungc mienh naaic, caux deix naaic za'gengh kouv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv daaih nor zoux. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic mbuo nyei gorx-youz duqv longx ni, mv zeiz weic mbuo ganh ni. Zoux nyungc-nyungc weic mienh taaih Tin-Hungh. Gorngv mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo zoux duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih tengx duqv zuqc mienh fai maaih lamh longc. Haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx, oix zuqc bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Ging-Sou ninh daaih gorngv mengh nyei ni. Mv baac se gorngv mbuo nyei eix naaic, yietc liuz yietc seix daaih dongh wuov norm eix nor, mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh aqv gorngv, naaiv yie benx siang-mienh nyei fai, fai yie daaih benx zinh ndaangc wuov dauh loz-mienh. Yie mv gaengh duqv goiv yienc. Yie zungv mv gaengh maaih yietc nyungc siang nyei cuotv daaih. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Gunv haaix dauh yaac baac, mv zeiz zoux nyungc-nyungc weic mbuo ganh duqv longx, oix zuqc weic mienh duqv longx. Se gorngv mienh duqv longx se dorngx mbuo yaac duqv longx aqv. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ganh dauh, maaih hnyouv jangx taux ga'hlen nyei mienh. Mbuo zoux bun mienh mun, mbuo aengx hnamv daaih gorngv, se gorngv mienh yaac hnangv nor zoux bun yie ni, yie hnangv daaih nor hnamv, yie haiz yiem duqv jorm nyei fai, yie oix nyei fai? Mbuo zuqc hiuv norm dorngx orqc. Mienh caux mbuo fih hnangv nyei, maaih mba'nziu, maaih hnyouv, nietv mun nyei, bun cing gorngv mbuo dauh dauh mienh oix nyei jauv naaic da'leih mv go. Weic naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc mangc jienv Ziouv zoux. Mbuo maaih Ziouv nyei mienh naaic mbuo zoux nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, yie hnangv nor zoux nor Ziouv buatc hnangv deix nor ni? Ziouv haiz hnangv deix nor? Ziouv oix nyei fai mv oix? Se gorngv Ziouv maiv eix, yie mv zoux, weic zuqc yie dingc ziangx yie nyei mbaeqc. Yie gingc ziangx nyei mbaeqc, yie funx gorngv, mv gunv yie zoux haaix nyungc, yie oix ei jienv Ziouv gorngv nyei waac gorngv, maiv gunv oix zoux haaix nyungc, oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mv gunv yie zoux haaix nyungc, oix zuqc bun mienh taaih Ziouv. Se gorngv mbuo sienx nyei mienh, mbuo zoux daaih aengx bun ndau wuov ga'nyiec nyei mienh mangc piex, mangc daaih mbuo nyei Ziouv nor, mbuo ziouc haaix jangx mingh dangv zuqc tin-dorngh nyei gaengh. Naaiv yaac haih maaih zuiz nyei, weic zuqc Ziouv oix dingc dongh wuov mbuo ganh mv bieqc mv baac aengx dangv jienv jauv, dangv jienv gaengh ndaangc, mv bun mienh bieqc tin-dorngh wuov dauh gaengh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh naaiv seix zaangc se mv zeiz ziangh weic mbuo ganh hnangv. Mbuo zuqc jangx taux mbuo nyei hmuangv doic, jangx taux mbuo nyei a'nziaauc doic, jangx taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv ziex dauh. Ziepc buonc meih mv haih zoux haaix nyungc longx nyei bun ninh mbuo, mv baac meih mv dungx zoux sic hoic ninh mbuo, mv dungx gorngv waac hoic ninh mbuo, naaiv mv baac benx nyungc longx haic nyei orqc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem, liuz jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.